Jadi sahatna ma hita ulos holong ate. Au punten onom do matematika. Alai anggo podangku tu ho hatiha on, poda matematika. Artina, molo matematika, tamba kurang kali bagi. Sada tamba sada hamuna dua dipasada Tuhanta gabe sada. Molo matematika dua. Kelemahan, keburukan, andorang di haposoonmuna dikurangi ke depan. Ala nunga membentuk mahligai rumah tangga. Ate. Di penghasilan na otik na boi tarpapungu hamu, halihalihon hamu sahat hudia hatuhanna. Laos bagihon hamu ma i tu dia haporluanna, asa adong na laho pasidingonmu tu ari parpudi. Olo. Camkan dalam-dalam. Antong mauliate ma di Tuhanta. Pinantikhon hujur ma antong di buntu ni tapian. Molo tung tu dia laengku ibotongku mangalangka, disi ma dapot parsi. I ma tutu. Asa eme sitambatua ma antong, tabo ma i paridian. Debata do na martua, horas ma hita saluhutna, lumobi hamu laengku ibotongku di parorot. I ma tutu. Antong sahat ma sogu tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Ro hami angka ibotom bapam pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu, anggiat ganjang umurmu torop nang pinomparmuna, ingot gabe. Antong sahat ma hita saluhutna leleng mangolu sahat tu panggabean sahat tu parhorot. I ma tutu. Sitamba ni i, asa dangka ni hariara ma antong tanggo ma i pinarentaiton, mamasumasu ma Amanta Debata, tubuan anak tubuan boru ma hamu sitongka panaek. I ma tutu. Songon i ma hata na jempek sian ibotom ate, paganjang ma ito di bagas roham dohot laengku. Di hamu pande. Gabe ma gabe. Asa hupasahat hami songon silas ni rohanami parhitean ni pasupasu baen amang di hami. Gondangna na ribur-ribur i ma baen damang. Gabe ma gabe. Hamu angka bapanami marjolo. Iya, na iya batu. Padan ni raja na ia patoni, i ma padan na so boi use, siningoton ia kami nomparna i, parrohaon kai tingkat-tingkat na ia pato, ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang, marsiorian na ia pato, ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang, marsiorian. Di tingki mambaen pesta parna i, tarida do sada ni roha.